суннатах лоруш дерг ламазехь. رفع اليدين عند تكبيرة الإحرام. Ламаз доьхкучу хенахь «Аллаху акбар» олу, и олучу хенахь ши куьг хьала айар ду. Кхин мичахь ойу и ши куьг хьала? Суннатех лоруш. وعند الركوع, рукуӀ дечу хенахь а, Патихьат дешна а ваьлла, цул тӀаьхьа шен лууш долу цхьа сурат дешчи, я аят дешчи, рукуӀе воьду бусулба стаг, ламаз деш верг. Эццахь цо рукуӀе вахале уьш айар, والرفع منه, оцу рукуӀера юха хьаланислучу хенахь айар, оцу цхьана ракаӀатехь дуьххьара доьхкуш хилча. Ду иза, кхузза ойу цо. ТӀаккха и дехкар чекхдаьлча, шолгӀа, кхоалгӀа, доьалгӀа ракаӀатехь рукуӀе вахале ойу цо, рукуӀе воьдуш, цигара хьала айвелчий ойу цо. Хьалхара эттхьиг дешна а ваьлла, хьалагӀеттачий ойу цо, хьала айалуш. Иза хьо хӀунех динчарах ву, муьнех динчарах ву баха йиш йолуш хӀума дац, вай ШафиӀи мазхабехь ду бохуш цӀе ю. Иза ШафиӀи мазхабехь къайлах а доцуш, массанхьа дуьйцуш ду куьйгаш ара, суннат ду бохуш. ХӀинца хӀокхо санна, муьлххачу ахь ШафиӀи фикъхӀун жайна хьадаьккхича, эс тӀехь суннат ду бохуш дуьйцуш ду и. Вай ШафиӀи мазхабехь хилча, и цхьана наха шайна хаьарна, и айача мел болу дела, айачи царна цӀераш тахкар, иза я сонталла ю, я ШафиӀи мазхабехь и дуй ца хаар ду, я Ӏилма ца хаар ду и. Деш бу бохуш нах совцо беза и дуьйцуш болу нах. Вай ШафиӀи мазхабехь дуй? Ду. Делла хӀокху долуш ду хӀара, маьхьаллаш тӀехь ду, вай маьхьаллаш ца дешчи, оцу маьхьаллаш боху жайни цӀе а ца хиъчи, вай Ӏелам стаг, деш стаг лоруш вац. ХӀо тӀехь ШафиӀис ойуш хилла, пайхамара ойуш хилла, асхьабаша ойуш хилла, айар суннат ду аьлла ду, и важа мичара даьлла шуна и, хӀунех динарш бу бохург, уьш айача. И суннат ду и айар. Шайна ца лаьа ма ай, шайна ойуш верг Ӏадвита. Ойуш волчо ца ойучуьнга ма баха хӀумма, хӀумма баха хӀума дац, и цул даккхий хӀуманаш ду вайна тӀедаьккхина. Вай баха а дезаш, хьехо а деш, вай хьеха а ца деш, кӀел дахана Ӏад а еш, юьхьӀаьржа а хӀиттина. Шайн гӀуллакх доцург ма леладе аьлла, кхето беза и нах. Шайна ца гӀург ма дийца. وكيفية أداء هذه السنة. ХӀара суннат кхочушдар куц муха хила деза аьлча, цуьнан сипат муха ду? Куьйгаш айар муха хила деза? أن يرفع كفيه, шен ши куьг хьала айар ду, къилбехьа дерзийна а долуш. Ша хьала а охьа ламаз тӀехь ву, и къилбехьа ву иза, مستقبلا بهما القبلة, и ши куьг дерзо деза цо къилбехьа. ПӀелгаш ша жима даржийна а долуш, хьабдина доцуш, даржийна а долуш. Шен нана ши пӀелг, куьйга тӀера боккха ши пӀелг, нана ши пӀелг, дуьхьал нисбина а болуш, шина лерга, шина тӀилдагана дуьхьал боккха ши пӀелг нисбеш. Цуьнан ши куьг хир долчу кепара مكشوفتين, гуш, пхьош тӀедеана доцуш, бохург ду مكشوفتين, открытый долуш. И ду цуьнан куц. روى البخاري ومسلم, Бухарис, Муслима дийцина, عن ابن عمر رضي الله عنه قال, Ӏумар кӀанта элира аьлла, АллахӀ реза хилийла цаьршинна. Цо хӀун аьлла? رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, суна пайхамар гира, افتتح التكبير في الصلاة, ламазехь такбир долийра цо ламаз доьхкуш. فرفع يديه, ши куьг хьала айира цо, حين يكبر, ша такбир деш. حتى يجعلهما, цо и шиъ дира, حذو منكبيه, шина белшина дуьхьал. Шина белшина дуьхьал хьуш шен ши куьг, ламаз доьхкуш такбир деш гира суна аьлла цо. وإذا كبر للركوع, рукуӀна ша такбир дечу хенахь, فعل مثله, изза дира цо, доьхкучу хенахь айанчул куьйгаш айира цо. وإذا قال سمع الله لمن حمده аьллачу хенахь, хьаланислуш хилла хан ю иза, فعل مثله, юха изза дира цо. وقال, тӀаккха элира цо, سمع الله لمن حمده аьллачул тӀаьхьа, ربنا ولك الحمد бохург. ولا يفعل ذلك, и дийр дац, и куьйгаш айар дийр дац, ламаз деш волчу стага, حين يسجد, сужуде воьдучу хенахь дийр дац и хӀума. РукуӀе воьдуш, рукуӀера хьаланислуш олу цо и, дехкар доцург. Сужуде воьдуш и хӀума дийр дац цо. ولا حين يرفع رأسه من السجود, юха сужудера корта а тоьхна, хьала айалуш, шен корта хьала ойуш, хьалавогӀуш дийр дац цо.